Ja mis mõtled? Vaata, kus ligi pääseb. Nii, nüüd tahaks mootorit ringi. Tahaks keerata nii palju, et me saame surnud seisu ja hakkame silindrit survestama. Sellepärast, et uus üllatus on see, et mootor ka ikkagi käi ja küünalde vahetus kõik ja poolide vahetus ei aita ja 5. silindris on mingi tõsine probleem, mis vaier. Seal ei tule temp ülesse. Nüüd on küsimus, kas on rauaviga või on mingi juhtmeviga. Ma kardan, et on raud ikkagi, aga kas on väljalaskeklapp, sisselaskeklapp või on kolb. Ma kaameraga piirusime silindrisse ka, midagi väga ebatavalist ei näe. Nii et lootus jääb, et 4 klapist ei pea midagi. Aga see on nagu halb uudis. See tähendab seda, et plokikaan on vaja maha võtta ja remontima hakata. Ja selle jaoks, et maha võtta, on vaja turbo eest ära võtta, mootor maha võtta, ketikaaned maha võtta. See on see V6 miinus, mis on ketiga. Et need kaaned on kõik vaja ära võtta, et see kätte saad. Nii et kontrollime ja uurime, vaata, mis me leiame. Näita seda pulka ka, mis pulk on? See on siis, üks asi on kompressiooni mõõtmine. Kompressiooni mõõtmine silindris ei anna sulle võib-olla tervet pilti, kui silindri kadu on väike. Et ta annab selle paugu küll, kui silinder lööb, et seal ongi sul see need parrid on ja me mõõdame seda ka ära. Aga kõige õigem asi annab see, kui sa silindrit survestad. Ehk silinder on üleval surnud seisus ja mõlemad klapid on kinni, nii väljalaske kui sisselaske oma, et see on see paugu hetk. Ja siis me survestamegi silindrit, me tahame teada, kas klapid peavad, et kummalegi poole ei tohi minna õhk kaduma. Kui klapp ära põleb, on pragu sees või klapp ei ole ilusti pesas, siis ta lekib. Ja see pauk, mis tekitatakse plahvatus hetkel, läheb siis sisselaskesse või väljalaskesse juba ära. Selle jaoks on tehtud vanast küünlast abinõu pulk, mille sa saad keelata siis sinna pessa. Ja siis sa reaalselt lased siia suru õhku sisse. Üks võimalus on seda teha vanakooli viisi, nagu ma praegu teen. Et sa lasedki seda suru õhku siia sisse ja kuulad kõrvaga, kas sisselaskesse susiseb, tähendab sisselaskeklapp, või lähed kuulad summutist, tagant on väljalaskeklapp. Professionaalsemate värkidel on sa saad kella vahele panna ja mõõta siis silindris kadu. Kui sa kaod saad teada, siis saad samamoodi teada ka tegelikult kõrvaga kuulata, kus poolt ta läheb. Nii et väga vahet ei ole. Kolvirõnga vahelt läheb niikuinii natuke. Kolvirõnga vahelt läheb niikuinii alati natuke karterisse, et seda ei maksa ehmatada selle peale, aga kui ta pahinal paneb, siis see ei ole okei. Et ta vaikselt susistab. Ja nüüd ei tohi 8 parrisi peale keerata, sellepärast, et mootor võib ikkagi takti ära teha, ta võib ise kolvi alla lükata. No, siis ta tulevad klapid nagunii lahti. Karel on inimkompressor. Teil regulaatori tegid vahel? Tegin regulaatori. Vaata, võtame korgi ära, siis me teame, et karteri oma läheb sinna. Tegelikult karteri oma tuleb siit välja. Me oleme leidnud lekke vist sumpsist. Vaata, ma panen nüüd kinda siia täitsa sumpsi peale. Vaata, mis teeb. Hakkab kinnast täis puuma raisk. Tühi. Täis. Ehk siit lekib. Siit on kuulda, kas lekib. Proovi sellega. Nüüd saada prügikotti ka täis. Las täis. Muidu ta ei usu. Vaata, kus paisub. Vaikselt, aga tuleb. Ma kujutage ette, et seal on ainult 8 parri sees nüüd. Ja kui me laseme sinna veel rohkem parre sisse, mida silinder ise suudab toota. Täitsa hullud, kui niimoodi hakkab suruma juba. This is not good for good news for Pro Class. Ja mootor ka katki või? Pane video kinni ära, hooaeg see läbi just. See tähendab, mure on seal olemas. Ja enne seda, kui me hakkame siin mootorit maha võtma, ja me võtame mootori maha, keset hooaega. 2 nädalat on jäänud kulpilohu võistlusteni. Siis Viljar soovitas meil ära mõõta klapi vahet nii-öelda selle hüdrotõukuri, kuigi tal ei ole hüdrotõukurit, tal on lihtsalt solid tõukur. Selle vahe nii-öelda ära mõõta surnud seisus, kui tal ei ole pinget peal, et siin ikkagi piisav vahe oleks, et siin midagi pahasti ei ole läinud ja et need vahed paigast ei ole. Need mõõtsime üle kõik siin, vahed on paigas. Selles mõttes Ants selle mootori kokku pani, sellega häda ei ole. Häda on selles, et seal on originaalklapid, mis on siis nii-öelda mõeldud vabalt hingavale autole ja mis on võib-olla siuksest natuke liiga pehmest materjalist.
et ta ei kannata seda kuuma lärtsutamist ja kõike seda, et ta võib-olla hakkab seal loksuma ja kulutab selle pesa valesti ära ja võib-olla see materjal on üldse liiga nagu pehme selle jaoks, et ta kulutab ära selle ja võib-olla seal on üldse kuumast tekkinud väike mõra sees, lõhe, me ei tea. Selle jaoks, et see plokigaas kätte saada, tuleb mootor maha võtta. Ja selle jaoks tuleb turbo kõik ära võtta, käigukasti me juba eelmises episoodis võtsime ära, leidsime sealt ühe asja ja ketiliin tuleb kõik maha võtta ja põhimõtteliselt plokikaaned mõlemad maha. Tellime siis mõistlikud ägetad tuuning-klapid, millega ei tohiks probleeme olla, remont ja kõik kokku tagasi. Manpowerit ehk töötunde, ma arvan, läheb siin mingi 30 rahulikult ära, aga selles mõttes, et rahalise poole pealt uued plokikaane tihendid ja klapid osta, ülejäänud on mingi silikoni ja mingi pudipadi tihendeid. Selle suurusjärk on siit 1500 eurot, maksimum 1000 ja 1500 vahel. See ei olegi kadu, lihtsalt räige vaev ja töö jälle, mis läheb siin huugama siin garaažis. Aga nagu Karl ütleski, et ongi igav, midagi teha ei ole. Saab teha. Magnus tuleb ka garaaži juba, siis meil on pool tööd tehtud, see on nagu vahetustega, vaata. Me teeme puhtaks ära, siis Magnus võtab mootori maha ja siis ma ei tea, kes selle legoks võtab. Eks me Magnusega kahe peale võtame. Et kõik saavad tööd teha, nii et hakkame tööle. Niisugune läbustamine käib. Näe, vaata. Üks etapp sõitnud golfiõli, üks etapp, üks trenn. Uued värsked poisid ootavad seal. Vampiiro sooduskood kehtib Ust-Partsis. Mingi toetage neid ka ikka, oska igast asju. Siis Karel saab õli äkki veel. Seda kulub kuidagi palju. Meil on siin WRC tiim, et meil varumootorit ei ole, me teeme vanast mootorist õige mootori ja drifti reeglid ei anna meile trahvi. Tänakas, mis teesku, et sama mootor korda tegema lihtsalt kohe. Jah, siis ei ole mootori vahetus. No muidugi. Kas nad mine pekki, tegelikult. Aga see on plommitud mootor, nad ei ole lahti teha. Ega ei viia, mehed on kohal ju. Kas nad ei oleks saanud ööga mootorit ära remontida ja tagasi peale panna? Kas siis oleks ikka trahvi saanud või? Küsimus WRC meestele. Mootor on maas ja vaatame siia vahelduseks Car Verticali ka, sellepärast et Car Vertical tahab meid Saksamaale saata ja see tahtmine läheb neil läbi põhimõtteliselt. Viimased detailid räägime läbi ja läheme sinna seiklema ja muidugi on vaja vaadata enne autode ostu Car Verticali väljavõtet. Ja täna ma olen siin saanud nende poolt siis niisuguse huvitava väljavõtte, et need aeg-ajalt saadavad meile, et siin on üks Mercedes-Benz E-klass ja mitte niisama tavaline E-klass, vaid see on ikkagi AMG paketiga ja kui Martin seda autot näeks, siis tal läks juba nägu kõrvuni ja tahaks seda osta, aga peale fotode nägemist, kas ta ikka seda tahaks? Seda me ei tea, me saame seda küsida ta käest, aga vaata kui ilus punane välepill on olnud ja siis siin on 19 pilti veel. Need on ilmselt müügipildid olnud ja siis on juhtunud aga mingi ongelma. 10 koledat pilti on ka vastu panna. Keegi on ära varastanud autol nina, rattad ja salong on isegi tühjaks tehtud
ja rool on taga istme peal vedeleb, pagasnikust on mingeid asju ära varastatud. Ma ei tea, mis selle autoga juhtunud siin vahepeal on. Selline müstiline lugu on juhtunud. Kas ta on tõesti sattunud varaste ohveriks niimoodi, et auto jäi alles, aga varastati kõik ülejäänud tükid küljest ära või? Ja kui ma vaatasin seda timeline'i, nagu läbisõidu omaga, siin eriskummalist midagi ei ole, et autot on ikkagi kasutatud, sõidetud, aga ma vaatasin seda nii-öelda seda timeline'i, mis on nagu autoregistri kuskilgi kannetest olnud. Jõuame sinna, et auto on justkui olnud Saksamaa auto, tuvastatud kahjustus, siis ta oli müügis Saksas, siis ta on kuupäevade järgi olnud Eestis, järsku mingitel aegadel on ju, siis mingid kanded on vahepeal Soomes toimunud ja siis ta on tuvastatud ringiga jälle Eestisse, siis kui need tükid ära vahetatud on. Nii et väga kirju ajalooga auto ja tänu Car Verticalile saab selle teada. Nii et kasutage Vampiro sooduskoodi või kasutage linki, mida te leiate video alt, et video alla võib alati vaadata, selle igast huvitavaid linke alla. Ja enne auto ostu veenduge, et te teate siis oma auto ajalugu ja ei satu võib-olla väga paha auto otsa. Nii et tasub olla ettevaatlik. Julged paisid. See on nii tummine põhiraisk. See on 2 oorangast. Oleme jõudnud sellisesse kohta, et ma vaatan mootoriblokiga tõde. Mis vaevab sinu südant? Mis iial mõtled sa? Kuidas see luuletus oli sealt kevadest? Kurat, noh, ära vaeva mu pead nii palju. Ole nüüd üks päev tubli ja ilus ka, sõida nagu terve hooaeg ära, nii et ei oleks jamalis. Või Magnus, mis sa arvad? See oleks pooltki nii põnev, jah? Jaa, hakkab pihta pooltki nii põnev. Mul ei ole põnev enam. Selles mõttes, et seda 3 korda tehtud, see ei ole põnev enam. Millal me ketid näeme jälle? Kolb, tere Kolb, mis sa teed? Onu tuli vaatama sulle külla. Vaata erinevuse näha kohe, siin on nagu mustad laigud, siin ei ole, siin on pruun laik. Siin oli pahandus. Seal Indrist saab väga palju lugeda igast asju. Aga ma arvan, et seda plokiga need jäändid küll kasutada, kui sa uuesti. Vaata, ikka muld ikkagi kuskilike autosse tuleb. Veesüsteemi. Aga see on plokist igalt poolt, see võib idaneda seda asja. V6 puhul on nagu tülikas see, et sul on see 2 silindrit, või tähendab 2 ploki kaant, 2, kõik on 2, vaata. Ridamootoril on lihtsam, aga ridamootori kaant vist läheb kergemalt jälle kõveraks. Siin on toetuspunkt nagu rohkem. Et neil on plussid ja miinused, remontida on tüütum nii-öelda V-mootorit. Sellest me oleme siin korduvalt rääkinud. Noh, patsient on tulnud doktori juurde, mis mured teil on? No see patsient ei räägi. Siin tuleb rääkima panna. Küll nad teidki sisse veel. No see selleks. Igal juhul. Meil on nüüd teada, et probleem oli selles silindris, on see nüüd õiget pidi mul siin, jah. Parem pool, auto loetakse alati mootoril parem-vasak, sa istud rooli taga, juhid. Juhipoolne, kundepoolne. Juhi pool on vasak pool, kunde pool on parem pool.
väljlaskeklapid on alati väiksemad ja sisselaskevamad on suuremad. Sellepärast, et sissevenev õhk on rikkalik ja see on paksem nii-öelda ja ära põletatud õhk on nii-öelda kõigest heast tühjaks tõmmatud ja seal on vähem ruumi. Ujutame nad üle. Nendest ei tule nii palju. Mida me täna oma silmaga klappi enne näha, nagu magama läheme nende silindrit jamad, siis on vanakooli värk, kuidas kätte saab need kinnitused siin. Tuleb võtta üks padrun, auk on läbi, hammer, lüüa see peale. Boom. Siis tulevad kiiperid välja. Kurat, üks tuli, teine tulnud. Aga see hüppas lahti küll juba. Teise poole kõnestus paremini. Hops, tuli. Siin on siuksed, nimetatakse ka poolkuudeks. Siuksed väga pisikesed asjad, mis tahavad maailma lõppu lennata ja kui need niimoodi minema lendavad, siis palju õnne. Et neid tegelikult saab tagasi ka ja panna ühe trikimeetodiga, et minge guugeldage, saab teha targemaks, kelle huvi. Tellisin kalli raha ees kunagi ju titaaniumist kapi vedrud ja asjad. Kangemad vedrud ja asjad on juba rohkem pööret. No see taldrik tõesti ei kaalu midagi. Aga vedru ka ise kaalub. Aga vedru on ka tummis enne. Aga suht kerge ju. On. See maksabki. See ongi see raha, mis maksab. Kui see nii kallid on. Nii, nüüd saab klapid välja tõmmata siit. Läheme teistpidi. Siia on meil paber pandud, et klapid eest ära ei lähe lüües. Haiget ei saa. Me saame klapi välja võtta. Teeb me saame vaadata siin pesas ka veel, kas ta loksub niimoodi küljest küljele. Kuidas juht puks on. Vist enam vähem tundub. Noh, ega see äär ei läigi. Otseselt auke ka ei ole. Sellel klapil vähemalt. Aga nagu ongi, etanoli värk vaata, need klapid ei ole ju mõeldud tegelikult niimoodi, et siin vesi sees on ja näe ikka kipub roostetama ja see kurjajuur ikkagi on siin. Et mingitel hetkedel ta ei sulge ikkagi. Nüüd ise välja. Poink. No ikka on, no, ta on ikka must, ta ei läigi, no, ta peaks ikka läikima. Vaatame siia. No siin on tegelikult juba, me näeme, siin on ikka pahandus, jah. Ta ei ole istu ilusti pesas enam. Et see pesa ei ole ilus puhas, siin on tükid ja asjad on sees. No, ega nad ütleme niimoodi, et midagi head ei ole, aga ilmselt natuke aega võib-olla oleks kestnud, aga nagu me nägime, purristas ja jättis vahele juba. See ei ole hea. Teeme heaks. Vot, täna siit lõpetame ja edasi vaatame, kust me alustama hakkame. Me oleme jõudnud ühte kohta, kust varsti saab hakata tagasi minema, kui tellida nüüd õiged klapid ja asjad kõik ja nii edasi. Kui päris aus oleks, me oleme jälle siin. Jälle. No muutub tavaliseks juba isegi emotsiooni muuta, kõik on nii tavaline. Tere jälle! Tšau! Õiged mehed kohal. Õiged mehed, jah, kohal. Vallar, onu aita hädast välja. Sa pole ammu käinud. Jah. Näed, süüteküünad juba. Need ka, need on ammu tellitud. Aeguvad ära küll siin. Ei, me tegelikult sellega oli nali, ma leidsin karbist, et mul olid varud olemas uued, aga ma ise ei mäletanud. Nüüd saad jälle varud täiendatud. Nüüd on varud täiendatud, üks sett varuks. Mis siis seekord? Kõige tähtsamad asjad, klapid ei pea. Kas hakkavad pidama nüüd või hakka? Peab hakkama, vaata, siin on peale kirjutatud, et super high performance. High performance. Ja, nüüd saab niimoodi pidama. Oi, kui ilusad. Võite, kas need on vist kergemad kui originaalid ka või? Ma usun küll, jah. On vist küll, jah? Ega ma siit otse lähengi Hansu juurde, Hans ootab klappe juba ja siis pannake pea sisse tagasi klapid ja siis hakkab pauka mürtsu saama jälle. Huvi on, siis võtad kaalu välja ja kaalud ära, mis vahe on. Kui sul kaal on, kaalume ära, teeme teaduslikult, läheneme asjale teaduslikult. Täpselt, aga nüüd see kart tundub raskem huvitav. Ühed on raskemad, võite sisse laskema. Aga need on suuremad. Siin on mingisugune kiht ka veel peale pandud kuumakarteks. No vägev, läbi Racetune'i saab igast huvitavaid tükke ja tulid päris kiiresti ja tulid veel päris kaugelt. Küsi ainult. Küsi ainult. USA-st tulid ja palju meil läks?
reede tellisime, täna on teisipäev kohal. Vägi fast. No fast tähendab üldiselt expensive ka, aga noh, kiiretel aegadel tuleb see alla neelata, ei ole midagi teha, peaasi, et saab. Ja peaasi, et võistelda saab õige. No täpselt. Nii et Viljarit ei ole siin vist, jah? Dünos. Dünos, jah? Uues Dünos? Uues Dünos, uues kohas. On jah? Peaks ka millegiga minema sinna, mitte oma võistlusautoga äkki nüüd. Kaugel kohe paned sinna. On või? Siin samas lähedal? Ma pole käinud veel. Ega ma niisama ei lähe sinna, ma lähen ikka mingi autoga. Mul on üks huvitav projekt võib-olla, mingi idee on. Ma ei saa rääkida veel, äkki tuleb, ma mõtlen veel. No tal täna ei ole aega niikuinii. Ei, see ei ole kiiregi, see on tuleviku projekt. No aga davai, siit on asjad ja lähme Hansu juurde kohe edasi. Oru Hansu ei olnud kodus, seega sealt klippi ei hakanud tegema. Jätsin need karbid asjad sinna talle ukse taha peidupaika ja eks me siis kaaneremondist räägime järgmises episoodis ja ega muud ei olegi. Ootame, kui Hans-Christian Rukis garaažis kaaned ära remondib ja need käivad vist lifis ka ja igaks juhuks käivad veel survestamises ja kõik nii edasi. Nii et kui see osa on valmis, siis saame kokku hakata panema ja alustame nii-öelda uut episoodi. Nii et teie pange siis like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega.